Gubite li se u traženju posla na internetu u Njemačkoj? Niste baš najsigurniji koji su vam dokumenti potrebni. Svaki put kad kliknete na neki oglas na posao, izgubite se u svim tim njemačkim izrazima. Ako ste vi neko koji ima problem s traženjem posla u Njemačkoj, danas ću vam pokazati 3 načina kako da neko drugi u Njemačkoj traži posao za vas. Ostanite znatiželjni i pošaljite novu temu o poslovima u Njemačkoj na kanalu Projekta Njemačka. Odmah da vas napomenem, bilo bi jako pametno da ostanete do kraja ovoga videa jer ću vam objasniti kako site firme u Njemačkoj funkcioniraju, kako se zaštititi da dobijete plaću koju ste zaslužili i kako najlakše pronaći posao u Njemačkoj. Isto tako, ostavit ću vam jedan poklon na kraju, tako da ostanite znatiželjni. Prvo ćemo krenuti s ovim pitanjem. Zašto je vam uopće u Njemačkoj neko pomoga tražiti posao? U Njemačkoj živi 84 milijuna ljudi i ako se tržište prepusti samo sebi, ako bi mi sami trebali tražiti posao, to bi bio totalni kaos. I ovako je onako, na tržištu fali preko milijun ljudi, znači preko milijun radne snage. Stoga postoje određene institucije, firme i pojedinci koji će nam pomoći tražiti posao. Možemo odmah krenuti pod broj 1, institucija koja nam traži posao se zove Agentur für Arbeit ili Zavod za zapošljavanje u Njemačkoj. To je državna institucija koja se bavi paletom aktivnosti usmjereni na snalaženje po tržištu rada u Njemačkoj. Zavod za zapošljavanje je tu da vam pomogne u potrazi vašega posla, tako da kada dođete u Njemačku možete se na zavodu prijaviti kao job seeker, zapravo kao onaj koji traži posao, i tu ćete dobiti svoga savjetnika koji će vam pomoći da pronađete posao. Nemojte očekivati da ćete imati nekog velikog uspjeha, zato što kad se prijavite kao tražitelj posla na Zavodu za zapošljavanje, vi ne trošite njihove resurse, što znači da oni ako vam nađu poslodavca ili ako vam ne nađu poslodavca, njima je svejedno. Oni niti su dobili, niti su izgubili. Ali ako pak primate Arbeitslosengeld 1 ili novac za nezaposlene, onda će se oni potruditi da vas maknu sa novca za nezaposlene jer jednostavno trošite im resurse. Šta to znači? To znači da će se potruditi da vam pronađu posao koji je za vašu stručnu spremu dovoljan i dovoljno dobar. Više o Zavodu za zapošljavanje pisao sam na stranici Projekt Njemačka, tekst možete pogledati ispod videa u opisu. A prije što počnem pričati o Zeitarbeitsu i o tome kako da agencija traži posao za vas, zamolio bih vas da se pretplatite na moj kanal. Ovo je kanal za sve nas koji živimo u Njemačkoj i koji želimo doći u Njemačku. Kliknite na zvono, tako da svaki puta kad objavim video dobijete obavijest na vašem mobitelu da je video objavljen. I lajkajte me tako da se ovaj kanal proširi i na vaše prijatelje, tako da i oni dobiju osobne preporuke na YouTube kanalu. A sad idemo na drugu temu. Tema su kako da agencija traži posao. Za ovu temu morat ću vam objasniti slikovito, tako da ćemo se prebaciti na ploču. Sada krećemo s temom kako agencije traže posao u Njemačkoj za nas. To znači site firme i like firme. Sad ću vam objasniti koje su prednosti i mane site firme i like firme, šta trebate paziti ako kojim slučajem radite u site firmi i kako site firma funkcionira. Znači ovako, site firma nije ništa drugo nego iznajmljivanje radnika. Šta znači? Ako imamo jednu firmu koja ima određeni broj radnika i ne želi zaposliti nove radnike, nego jednostavno želi samo da, na primjer, posudi neke radnike na nekih 6-7 mjeseci, onda dolaze site firme. Znači, ajmo reći da su ovo je site firma, znači ovdje se nalaze ljudi i site firma iznajmljuje glavnoj firmi te radnike. Sad, postoje neki zakon što se tiče Zeitarbeita. Zakon što se tiče Zeitarbeita. Ako jedna osoba koja je iznajmljena toj firmi bude 2 godine unutar firme, ona mora dobiti od ove firme ugovor. Ako se kojim slučajem dogodi da manje od 2 godine prošlo, firma im ne mora dati ugovor. Sad, jedna zanimljiva stvar koju se radi, na primjer firma nakon 1,5 godina ti kaže da ih više ne trebaš, mjesec dana te stavi sa strane i vratite opet nazad i onda se opet računa da trebaš 2 godine raditi. Na takav način se oni štite, a vas ne moraju uzeti, nego da cijelo vrijeme stojite u site firmama. Druga stvar na koju trebamo obratiti pozornost su tarifni ugovori. Postoje 2 u Njemačkoj, DGB BAP i DGB IGZ. Sad da ne kompliciramo puno šta su tarifni ugovori, to su ugovori koji su regulirani za iznajmljene radnike. Šta znači da ne smijete dobiti manje od minimalne satnice za posao koji obavljate i ako kojim slučajem imate priznatu struku za posao koji obavljate, morate dobiti satnicu koju dobivaju ljudi koji tu struku rade.
Ovo napominjem zato što dosta često, budući da dosta ljudi ne zna njemački jezik, potpisuju ugovor u tarifnoj skupini 1. Tarifna skupina 1 su pomoćni radnici. I onda, na primjer, radite u Hrvatskoj, Bosni i Srbiji kao varioc, gdje se u Njemačkoj realno mogu dobre pare zaraditi. Prijave vas kao pomoćnik, radite kao varioc i dobivate minimalnu satnicu. Tako da obavezno pazite kako će vas se prijaviti. Tu isto tako ulogu igra priznanje diplome ili nostrifikacija. Ako želite znati o nostrifikaciji diplome, isto tako imate ispod u opisu videa tekst na stranici projekta Njemačka nostrificiranje diplome i zašto je nostrifikacija bitna. Sad ćemo krenuti s prednostima i manama rada preko agencija. Prva prednost je da će vam agencije pomoći pronaći posao. Te agencije imaju ispostave u našim državama dolje na Balkanu, tako da će vam pomoći i sa smještajem i sa dolaskom u Njemačku i cijelom birokracijom. Druga prednost se naveže na ovu prvu prednost, stvarno znači kada dođete, ako idete preko agencija, tražite da vam se traže poslovi sa smještajem i naći da se smještaj. Treća prednost, ako firma za koju ste iznajmljeni nema posla za vas, agencija za zapošljavanje, zapravo taj Zeitarbeit firma mora naći drugi posao ili vas držati na plaći. Četvrta prednost, site firme funkcionira na način da dobivaju, ajmo reći, ako vi dobijate 15 eura, po satu Zeitarbeit firma će možda za vas dobiti 20 do 25 eura. Što znači, što vi imate bolju stručnu spremu, Zeitarbeit firma dobija više novca za vas. Tako da će vam puno slučajeva pomoći da dođete do te stručne spreme koja je malo bolja. I iduća prednost je prednost da vam otkazni rok u Zeitarbeit firmama traje puno kraće nego u običnim firmama. A sad se prebacimo na mane rada sa Zeitarbeit firmama. Prvo, kao što sam rekao, to su plaće, dobivat ćete manje plaći ako ste pod tarifnim ugovorom nego ljudi koji rade u tim firmama. Ali isto tako, kao što sam rekao, ako priznate diplomu, onda ćete dobivati plaću koja se nalazi u rangu stručne spreme koju obavljate. Druga mana, koja je jako velika, možda ćete se morati seliti u više mjesta ako kojim slučaju na određenom mjestu nema posla za vas. To je dobro za neko ako, na primjer, želi istraživati Njemačku pa će živjeti na jednom mjestu, drugom, trećem, na primjer, šta znam, Ulm, München, Köln, tako da se preseli na više mjesta, ali, na primjer, ako imate obitelj koja je ovdje došla, to ne bi baš bilo dobro za vas, tako da je to jedna od velikih mana. Dvije najjače firme u Njemačkoj su Manpower Group i IK Hoffmann. One su stvarno najveći bazen za iznajmljivanje radnika. Puno takvih firmi rade, na primjer, sa našim manjim Zeitarbeit firmama koje imaju, na primjer, naše ljude ili koje su naši ljudi otvorili, da bi preko njih iznajmljivali za druge firme. Ako kojim slučajem želite posao preko Zeitarbeit firme, pogledajte IK Hoffmann, pogledajte Manpower Group i pogledajte puno ovih naših firmi. Ali obavezno pogledajte po Facebook grupama na društvenim mrežama kakav je glas tih firmi, jesu li dobre, poštuju li radnike. Isto tako o vašim radnim pravima se možete posavjetovati sa nekim odvjetnicima u Njemačkoj, možete pretraživati. Na primjer, na mojoj stranici Projekt Njemačka ja sam dosta pisao o pravima radnika u Njemačkoj, tako da i to možete pogledati. I treći način kako da neko drugi u Njemačkoj traži posao za vas su pojedinci, to jest Personalvermittleri. Personalvermittlung je na engleski headhunting ili na naš jezik lovci na glave. To su osobe koje su plaćene od firmi da pronađu radnu snagu. Puno ljudi koji rade u medicinskom sektoru u Njemačkoj su jako dobro upoznati sa Personalvermittlerima. To su vam zapravo one osobe koje vam govore da će vam pomoći sa dolaskom u Njemačku, koje će vam pomoći sa pisanjem životopisa, traženjem zaposlenja i traženjem stana. Zašto to ljudi rade? Pa to je logično, zato što su za to plaćeni. Brzinski disclaimer da vam kažem, saznao sam u puno situacija da postoje osobe koje vam pomognu naći posao u Njemačkoj i onda vam zato još naplate uslugu, što znači nekih 500-600 eura vam uzmu za to. Ni slučajno nemojte s takvim ljudima raditi, zato ću vam objasniti zašto. Personalvermittleri ili lovci na glave u Njemačkoj zarađuju na način da firma njima plati otprilike 20% godišnje plaće koju ćete vi kao radnik zaraditi. Stoga nema potrebe da tražite nekog Personalvermittlera koji će vam naplatiti svoju uslugu traženja poslova, jer oni svakako dobivaju novac od firmi koje traže radnike. Znači, evo jedan primjer. Ajmo reći da sam ja medicinski tehničar koji se nalazi u Hrvatskoj i jedna klinika u Kölnu traži 5 medicinskih tehničara i jedan Jure kao Personalvermittler radi sa tom klinikom i klinika mu kaže: Jure, nabavi nam barem jednoga medicinskog tehničara. Jure će kontaktirati mene u Hrvatskoj, pomoće mi sa životopisom, pomoće mi sa nostrifikacijom diplome, naće mi stan, naće mi sve ostalo što mi treba. Ja ću besplatno doći tamo u Köln, potpisat ću ugovor sa bolnicom, ja sam dobio posao. Isto tako Jure dobija svoju proviziju.
Što znači da personalvermittleri rade na našu korist i na svoju korist, što je jako dobra stvar. Mi smo sretni zato što imamo posao, oni su sretni zato što su plaćeni za ono što su napravili. Smatram da je rad sa personalvermittlerima zapravo jako dobra stvar. Personalvermittleri većinom rade u sektorima gdje se traži puno ljudi, kao što je na primjer medicinski sektor u Njemačkoj, isto tako može biti i građevina, iako su tu personalvermittleri malo manje plaćeni, ali sigurno vam je dobra prednost ako imate minimalno B1 razinu njemačkog jezika. Postoje naravno iznimke ako se nalazite u IT sektoru ili ako pucate na velike internacionalne firme gdje je samo engleski potreban, tada vam je jako bitno napraviti vaš LinkedIn profil i na tom LinkedIn profilu staviti opciju da ste otvoreni za rekrutere. Znači oni se isto tako zovu rekruteri. Kada ste otvoreni za rekrutere, vjerujte mi, naći vas. Ja isto imam LinkedIn profil i više puta sam doživio da sam u inbox dobio obavijest od nekog rekrutera da se negdje traži posao. Sad ćemo se prebaciti na pitanje tjedna, a pitanje tjedna je da ostavite svoje utiske ako ste na jedan od ova 3 načina dobili posao u Njemačkoj. Znači ostavite dole utiske u komentarima tako da ljudi koji žive u Njemačkoj ili koji tek žele doći u Njemačku vide iz prve ruke kako je to zaposliti se na jedan od ova 3 načina. Kao što sam rekao, želim vam dati jedan poklon, ali prije nego što vam dam poklon, volio da napravite nešto za mene. Ako već niste, pretplatite se na kanal Projekta Njemačka. Kao što sam rekao, svaki tjedan objavljujem nove videe koji su sigurno vezani za teme koje vas zanimaju. Ako ste u Njemačkoj i ako želite doći u Njemačku, lajkajte ovaj video, komentirajte na pitanje tjedna. A poklon koji vam dajem je zapravo primjer životopisa i motivacijskog pisma. Taj životopis i motivacijsko pismo nalaze se u tekstu ispod. Možete ga besplatno preuzeti i nadam se da će na neki način pomoći da malo bolje napišete životopis u Njemačkoj. Ostanite znatiželjni i pogledajte sad kako je YouTube zanimljiv. Ja kad dignem ovako prst, on će vam prikazati video koji vas isto tako mogao zanimati. To je na osnovu preporuka koje ste do sada dobili na YouTube. Tako da slobodno pogledajte ovaj video.